Sidai PS ni bising khopjak Urabari amchaini takhuk Ram Mohan Debbarmani nukhungo thangwi tatal thokokmung thokogwi obo hai kheno rangchak chain twlangkha 3 bori hai jasa. Rangmari kawano 4 lakh hai jasa hwnwi sakha o amchaini lukurok bini takhuk bwswk. Tamo wngmani? Miya wngkha, miyani just 12ta ba 1ta digi rok wngna, miya to 15, 14 tarik April 2026. Chini para guriwi no borok obo hai advertise khlaikha je kasni manwi ba rangchakni manwi, oborokno kwchwng khlai mano hinwi para para advertise khai tongo. Hwnkhe kami guri bai oro jephuru sokpaio, abo to ani piyani nok no. Hwnkhe oro hwnkhe tabuk dara songbo nok kwrwi, bachwi songbo nok kwrwi, borok bini busuk bai. Bini busukni boyos hwnkhe anumanik 12 theke 14 bosor boyos wngmano. Hwnkhe totra o rangchakni chain kanjak, abo der borini ujung. Hwnkhe tei jumka tongo khunju o, abo 1 borini ujung. Hwnkhe bini thagu tongo khoroksa, bini thaguno borok phaikhe no khulum paikhe bo. Hwnkhe khulum paimani pore niche bo thani kali sadon da tong na, borokni yakni khel da tong semiya. Hwnkhe test khaina hinwi khairwi phuru khai nugwi bo tongphu. Buphuru jang se just 10 minute ni phero borok kutul swlapkha. Hwnkhe yago phone kwrwi pura borok ba. Hwnkhe narwknani kunu moto sombhob kwrwi kha. Mane tamni sanai tabuk chini borok kamio tongnai tong kosong rok aswk sibo sitaya. Hwnkhe abo hai kheno miya prai 3 theke 4 lakh ni borok fraud khai tlang thangkha. Hwnkhe iko obo hwnkhe borokni pathor kaisa oro dai rwo, hwnkhe abo bongni chemical, o chemical o oro dawi tlang phuru. Nule nukha, kintu borok kaisa o borokni yasi rogwi phano chalakhi tlang khana hai ma tongo. Hwnkhe abono ang kok kwcharna muchungo. Abo hai Bihari ba wanjwi bosongrokni borok kami amchaiya hapkha hwnkhe chini uro kami thokaijakma hai khe sara Tripura ni borok ta thokajak tu, jotono high alert tongnani bagwi, hwnkhe jodi abo hai khe buini kami o hapkha hwnkhe bono sikang paitha kaham khe nagradi, hai khe ba thana o direct yapharwi ridi, chwng to abo FIR o thangnai no. Chwng khwna CC camera footage manmani pore chwng teibo legal action o thangnai.